Fruits in Swahili. Fruit, tunda. Tunda. Apple, tufaha. Tufaha. Banana, ndizi. Ndizi. Orange, chungwa. Chungwa. Mango, embe. Embe. Tangerine, chenza. Chenza. Grape, zabibu. Zabibu. Guava, pera. Pera. Date, tende. Tende. Avocado, parachichi. Parachichi. Watermelon, tikitimaji. Tikitimaji. Lemon, ndimu. Ndimu. Lime, limau. Limau. Pineapple, nanasi. Nanasi. Coconut, nazi. Nazi. Popo, papai. Papai.